Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube kami Hafiz Organic Herbal. Kali ini saya akan review produk dari toko kami, yaitu Propolis Hepro isi Neto 10 ml. Terdaftar di POM TR nomor 193636791. Untuk ekstrak propolis murninya isi 250 mg. Kemudian untuk khasiatnya banyak sekali, diantaranya untuk meningkatkan imunitas tubuh dan menjaga daya tahan tubuh, dan juga untuk menyeimbangkan metabolisme pada tubuh. Dan ini obat tradisional yang baik dan ditangani oleh tenaga profesional dengan pengawasan mutu yang standar. Komposisi setiap mililiter mengandung 250 mg ekstrak propolis murni. Khasiat membantu memelihara daya tahan tubuh. Untuk aturan pakai, teteskan 5-10 tetes propolis Hepro ke dalam 100 ml air hangat. Dan untuk keaslian produk ada segel hologram yang menunjukkan bahwa produk ini asli dan tidak palsu. Bagi yang memesan Propolis Hepro silakan bisa hubungi kami di nomor berikut 0821 2544 7761. Dan yang memesan reseller, dropship, grosir, retail, serta bayar tepat atau COD juga bisa. Yuk langsung saja hubungi kami. Sekian, terima kasih.